Chwng Akashbani bai sinibo je Uttor Moranpur, Uttor Moranpur, yango nini Koilyanpur, Hatirumara, Krishnapur, Mungia kami, Krishnapur, mayung kwthwini jala, kebo kuno manwi kaisa phangsa kai maliya, kebo kuwai phangsa kai maliya, kebo rubber phangsa kai maliya, kebo bikini khai maliya, abo jontrona mayungni tongwi kebo santi maliya. Horo bo thwi maya, salo bo thwi maya, kam khai chanani le bad no, o mayung kwthwini jala borok nogo sungsi tongwi maliya. Aboni kaisa chwng o mayung o, je mayung kwthwino oroni rosai ma tlangnai, kunu ekta jaga borok tlangwi bondi khe ma tubinai. Hwnkha khe chwng o lama yakana hai khe yakaya. Tei kaisa chini patta hini sorkari kha. Thik ase, chwng mani kha. Kintu patta manmani pore bo chwng a patta kunu dokol khai maya. A patta ni hano chwng nijini dokol karok twi uansugwi tongmani aro hano norwi bo chwng kaisa nok tangnani bo tangwi maya. Aro kunu ekta manwi kainani bo kai maya. Abo hwnkhe forest bai chwng bada rijak. Thangnai 18 tarik January 2024 o nukha chwng naidi, Bontangni kokno sachino. Bontango aro tongnai basinda rok, aro tongnai chini jonogon lukurok. Borok nok tangnani kisa ha kwbang ha tanmani. Aro bono dabi dabi buphang bo tanjakya. Ha tanwi borok nokni soman khe ha tannai no je aro forest ni tamo sa illegal borok bo, illegal simi borok chwngno criminal photo tei abo khe chwng nukmani. No criminal khe nijini nok thai swnamwi nok tangnani mani ba tamni chwng criminal wngkha ba. Abo hai rokno chwngno somadhan ma khainai, chwngno patta jaga jehetu patta rikha jokhon kagoj chwngno demarcation khaiwi chwngno pattani jai jai jaga bo nini jaga kheti khe ithun patta number khiklai rithun nini janja patta borok kwlai aborok chwngno jai jai khe kheti khe rwnani bagwi chini mon tini road block khe. Tomungno forest department ni phaising tei o je nokni jwngjalno jodi se somalochona khaiya khe norok bwswk jora tei o laharno kasa tongo. Chwngno abo somalochona khai riya khe chwng tini joto tong somalochona wngya sa, somalochona khai riya sa jora tei chwng mo road no yakar. Bwswk jora tei tabuk swk jora mai kwthwng bai chopropjakha Tiprasa kami amchai nok rok swbaijakha. Abo tamo sanai bo campaign khaimano chwng social media bo nugo chini hospital bo chwng thangwi nugwi kha. Chini wansa jati bo, wansa bai rok bo thwijak tongo, chini borok bo thwijak tongo, chini mo Koilyanpur range bai chini Mungia kami tini kwcharo khopjago. Aro kwbangma borok phirok jani accident, mayung bai nini mayung bai bui butharjago, kapi butharjago, abo kwbangma tongo. Aboni bagwi chwng soiliya, abo hai tini ahai khe road o nongkhorwi bai. Sir ni sinimung kha? Ani mung Sudip Debbarma, Mungia. Hambai.